من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربكم ارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على الملك العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك منك في نعمة وعافية وستر قد من نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك منك في نعمة وعافية وستر قد من نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك منك في نعمة وعافية وستر قد من نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أصدق وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم إني أصدق وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم إني أصدق وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم إني أصدق وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك
لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة واستغفرت صومالها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة واستغفرت صومالها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة واستغفرت صومالها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أقول لك بنعمتك علي وأقول بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله خلق بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت أخذ بنصيحتها. إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلي لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم اصل عوراتي وأمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك من تعالى من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا والملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم اصبح بي من نعمة أو جاه من خلقك خلقك وحدك لا شريك له. ولك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه
كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق الله أكبر عدد ما خلق في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة mintakan waktunya kepada beliau alaihi wa tafadhal mashkuran sallallahu ala Muhammad udhkurus salat ala nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala nikmatil Islam wa kafa biha ni'mah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas nikmat Islam yang Allah anugerahkan kepada kita dan cukup yang merupakan nikmat teragung bagi kita. Allahumma kama an'amta 'alaina bil Islam fazidna minhu. Ya Allah, sebagaimana Engkau anugerahkan kepada kami nikmat Islam, maka tambahkan kami darinya. Kama an'amta 'alaina bi ni'matil iman fazidna minhu. Dan sebagaimana Engkau anugerahkan kepada kami dengan nikmat iman, maka tambahkan kami dari iman itu. Wa yazdadul ladzina amanu imana. Dan orang-orang yang beriman itu selalu bertambah keimanannya. Wa nusalli wa nusallim ala man hadana Allah bi hadzal din al-'azim. Dan limpahan salawat salam terhadap seseorang yang Allah Subhanahu wa taala berikan hidayah kepada kita untuk memeluknya dan dengan sebabnya kita menjadi hamba-hamba yang mulia. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaitu junjungan kita Nabi Agung Muhammad kepada keluarga dan para sahabatnya semua. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratan. Ya Allah, berilah kami rezeki anugerah berupa di dunia bisa berziarah kepada beliau. Wa fil akhirati syafa'ah. Dan
dan di akhirat kelak syafaat-syafaatnya. ولا تحرمنا رؤيته. Jangan kau haramkan kami untuk bisa memandangnya. أما بعد فلله الحمد والشكر على هذه النعمة لحضور هذه الفريضة العظيمة صلاة الفجر في المسجد. Segala puji bagi Allah, kita lanjutkan puji syukur kepadanya atas nikmat yang agung yang Allah berikan kepada kita saat itu, yaitu kita berupa melaksanakan salat subuh ini berjamaah di masjid. التي أثنى عليها المولى سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم بقوله وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Yang Allah puji apa yang kita lakukan di pagi hari ini. Allah mengatakan Quran yang dibaca di waktu fajar, sesungguhnya Quran yang dibaca di waktu fajar itu disaksikan para malaikat. تشهد ملائكة الليل وملائكة النهار. تشهد ملائكة الليل وملائكة النهار. Yang disaksikan namanya Quran waktu fajar subuh ini oleh malaikat-malaikat siang hari dan malaikat-malaikat malam hari. وحثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على حضور هذه الفريضة في المسجد. Dan Rasulullah memberikan motivasi, dorongan, anjuran kepada kita untuk hadir salat subuh ini di masjid. Dilaksanakan berjamaah. Rasulullah pernah mengatakan barang siapa salat di waktu yang dingin, dua waktu yang dingin, maka ia akan masuk surga. Yang waktu yang dingin yaitu salat subuh dan salat asar. Rasulullah pernah bersabda, siapapun yang salat subuh berjamaah maka dia akan berada di dalam penjagaan Allah sampai sore hari. Dan Rasulullah pernah menyatakan siapapun yang salat subuh berjamaah seakan-akan dia bangun semalam penuh, salat semalam penuh. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah berikan taufik kepada kita untuk melaksanakan salat ini, hadir dalam salat subuh berjamaah ini, Allah terima dari kita. Karena namanya tujuan utama kita dalam namanya beramal itu adalah diterima oleh Allah, mudah Allah terima amal kita. Dan salat ini merupakan termasuk rukun Islam yang teragung setelah dua kalimat syahadat. Dan kita harus berupaya namanya melaksanakan dan berupaya selalu melakukan apa yang datang dari kita, dari para sahabat, dari riwayat mereka riwayatkan tentang sunnah Nabi kita Muhammad. Di antaranya sunnah bersiwak. Yang dilipat gandakan salat kita dengan bersiwak itu menjadi 70 kali lipat. Dalam hadis Rasulullah bersabda 2 rakaat dengan bersiwak lebih baik daripada 70 rakaat tanpa bersiwak. Dan kita berupaya untuk menyaksikan matinya melaksanakan takbiratul ihram setelah takbiratul ihramnya imam. Takbiratul ihram setelah takbiratul ihram imam itu adalah intinya salat. نستحضر النبي صلى الله عليه وسلم عندما برز إلى هذا العالم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Dan ketika kita baca surat namanya doa iftitah, kita menghadirkan atas apa yang pernah diucapkan oleh Nabi Agung Muhammad SAW ketika beliau dilahirkan, yaitu Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Li'annahu awwal man nataqa bihi sallallahu alaihi wasallam عندما برز إلى هذا العالم تكلم ونطق بهذا الدعاء دعاء الاستفتاح. Karena Rasulullah SAW ketika dilahirkan langsung mengucapkan kalimat ini, yaitu Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kharra sajidan syakiran lillah. Dan beliau namanya keluar dari perut ibunya dalam kondisi sujud dan bersyukur kepada Allah atas nikmatnya. Karena beliau selalu di dalam salat, beliau naik namanya kedudukannya di sisi Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Kedua matanya mungkin tidur terpejam tapi hatinya tidak pernah terpejam sallallahu alaihi wasallam. Dan kita membaca surat Fatihah dan kita akan melalui kalimat ihdinas siratal mustaqim. Karena surat yang paling agung dari surat yang ada dalam kitab suci Al-Quran adalah surat Al-Fatihah.
Allah menyatakan sungguh kami telah anugerahkan kepada engkau yang Muhammad sab'al mathani dalam Quran yang agung. سميت بالسبع المثاني لأنها نزلت مثنى مرتين، مرة بمكة المكرمة ومرة في المدينة المنورة لعظيم قدرها. Dan dinamakan Sab' Mathani, surat yang 7 ayat Al-Mathani yang terulang, yaitu surat itu diturunkan 2 kali, yaitu pertama di kota Mekah dan kedua di kota Madinah. وقيل لأنها تثنى في كل ركعة في الصلاة، تقرأ في كل ركعة في الصلاة. Ada yang mengatakan karena ayat sunnah, yaitu selalu dibaca dalam setiap rakaat di dalam salat kita. أو لأنها تثنى بعدها بسورة. Atau karena ia diikutkan setelah baca Fatihah itu dengan surat yang lainnya. أو لأنها مستثناة لهذه الأمة ولا يوجد مثلها في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور، نزل كنز تحت العرش. Dan dinamakan Mathan itu sana, yaitu karena surat ini hanya dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kita umat Nabi Agung Muhammad, yang tidak diturunkan oleh Allah dalam kitab Taurat, Zabur dan Injil, dan ia diturunkan oleh Allah dari bawah arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala. ولأنها تثنى قسمها الله نصفين بينها وبين عباده. Atau dinamakan musanna 2 itu karena Allah bagi antaranya dua bagian, antara Allah dan antara hambanya. وما جاء في الحديث القدسي يقول المولى سبحانه وتعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل. Rasulullah bersabda, Allah berfirman dalam hadis qudsi, aku bagi dua salat itu 2 bagian, separuh untuk hambaku dan separuh untukku, dan bagi surat Fatihah, dan bagi hambaku apa yang dia minta. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. Jika seorang di antara kita, seorang hamba membaca Alhamdulillah alamin dalam surah Fatihah, maka Allah mengatakan telah memujiku hambaku. وإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي حمدي. Apabila seorang hamba mengatakan Ar-Rahman Ar-Rahim, maka Allah mengatakan telah memuja terhadapku hambaku. وإذا قال مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي. Apabila seorang hamba mengatakan Malik Yaumiddin, maka Allah mengatakan telah mengagungkan aku hambaku. هذا النصف الأول للفاتحة. Ini separuh pertama dari surat Al-Fatihah. وما بقي من الفاتحة إذا قال العبد إياك نعبد وإياك نستعين إلى آخر الفاتحة قال الله هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Kalau sudah seorang hamba mengatakan iyyaka na'budu sampai akhir, maka Allah mengatakan ini buat hambaku dan bagi hambaku apa yang ia minta dariku. ولنحرص على الخشوع والحضور في الصلاة. Dan kita harus berupaya untuk bisa hadir dan khusyuk di dalam salat. مما يساعد على الخشوع في الصلاة الخشوع في الوضوء. Dan termasuk sesuatu yang bisa membantu kita khusyuk di dalam salat, khusyuk kita di dalam berwudu. والوضوء بعد دخول الوقت واجب. Dan wudu setelah masuk waktu hukumnya wajib. ويسن أن تتوضأ قبل دخول الوقت. Dan disunnahkan kita untuk berwudu sebelum masuknya waktu salat. وهذه من السنن التي يزيد فضلها وثوابها على الفرد الوضوء قبل دخول الوقت. Dan ini merupakan sunnah yang namanya yang pahalanya lebih daripada pahala kewajiban, yaitu wudu sebelum masuknya waktu. لأن الفريضة يزيد أجرها على السنة ب70 مرة، لكن هنا الوضوء عندما تتوضأ قبل دخول الوقت يكون أجرها وثوابها أعظم من الفريضة. Sesungguhnya yang wajib itu pahalanya jika dibandingkan dengan sunnah itu 70 kali lipat, tapi yang masalah ini seperti ini, yaitu wudu sebelum masuk waktu, pahalanya itu lebih besar daripada wudu setelah masuk waktu, walaupun yang masuk waktu itu hukumnya wajib. ومن السنن التي يزيد فضلها على الفرد البدء بالسلام. Dan termasuk sunnah yang pahalanya lebih besar dari yang wajib, yaitu memulai salam. البدء بالسلام سنة. Memulai salam hukumnya sunnah. ورد السلام واجب. Dan menjawab salam hukumnya wajib. وقال سبحانه وتعالى وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Allah mengatakan jika kalian diberikan tahiyat atau diucapkan salam terhadap kalian, maka balaslah dengan yang lebih baik atau sepertinya. Allah Subhanahu wa taala Maha mencukupi hamba-hambanya. الحديث عنه صلى الله عليه وسلم قال البادئ بالسلام بريء من الكبر. Rasulullah pernah mengatakan dalam sabdanya, seseorang yang memulai salam itu jauh dari kesombongan. فيقول افشوا السلام بينكم. Dan Rasulullah bersabda, sebarkanlah salam di antara kalian. والآن من علامات الساعة لا يسلم الرجل إلا على من يعرف، وهذا من علامات الساعة
Dan termasuk tanda hari kiamat itu seseorang itu tidak mengucapkan salam terhadap saudaranya kecuali bagi orang yang dikenal olehnya. قوله سبحانه وتعالى غير المغضوب عليهم ولا الضالين المغضوب عليهم هم اليهود والضالين هم النصارى. Allah mengatakan ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yaitu ulama mengatakan maghdub itu Yahudi, ad-dhalin itu Nasara. اليهود والنصارى جعلهم الله فداء لنا من النار اللهم أجرنا من النار. Orang umat Yahudi Nasrani Allah jadikan mereka tebusan bagi kita dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, lindungi kami semua dari neraka-Mu. وجاء في صحيح الإمام مسلم عنه صلى الله عليه وسلم قال يأتي كل رجل من هذه الأمة بيهودي أو نصراني إلى جهنم. هذا يوم القيامة يأتي كل رجل من هذه الأمة بيهودي أو نصراني إلى جهنم ويقول هذا فدائي من النار فيلقى فيها. Maka nanti kelak di hari kiamat seseorang muslim itu datang namanya menghadap Allah dengan seorang Yahudi dan Nasrani. Maka muslim itu mengatakan bahwasanya ini orang Yahudi ini dan orang Nasrani ini sebagai tebusan aku dari neraka Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah lemparkan Yahudi Nasrani itu ke dalam neraka dan dia diselamatkan oleh Allah. فلا نعظم إلا ما عظمه المولى سبحانه وتعالى ورسوله. Dan kita tidak selayaknya untuk mengagungkan sesuatu kecuali yang diagungkan oleh Allah dan Rasulnya. في هذا الزمان تجد كثيرا من المسلمين يقلدون اليهود والنصارى ويعظمونهم. Dan di masa ini kita banyak mendapatkan kaum muslimin mereka namanya mengikuti jejak langkah Yahudi Nasrani dan mengagungkan mereka. كيف تعظم هؤلاء وهم فداؤك من النار؟ Bagaimana kita mengagungkan orang-orang yang kita jadikan mereka tebusan kita untuk selamat dari neraka Allah Subhanahu wa taala. وإنما نعظم ما عظمه الله ورسوله. Sesungguhnya kita selayaknya mengagungkan siapa yang diagungkan oleh Allah dan Rasulnya. لأن من تشبه بقوم حشر معهم. Karena siapapun yang menyerupai mengikuti jejak langkah suatu kaum maka ia akan dikumpulkan di mahsyar bersama mereka. ومن تشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين سيحشر معهم. Siapapun di antara kita yang mengikuti namanya menyerupai Nabi besar Muhammad, sahabat dan pengikut mereka, maka kita akan bersama mereka. ومن تشبه بغيرهم والعياذ بالله حشر معهم. Dan siapa yang mengikuti menyerupai selain mereka, maka Allah jauhkan kita, dia akan dikumpulkan di mahsyar bersama mereka. ونجعل بيوتنا دائما معمورة بذكر المولى سبحانه وتعالى. Kita harus berupaya untuk jadikan rumah kita itu selalu makmur dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. ونربي أولادنا وبناتنا على التمسك بهذا الدين. Dan kita mendidik anak-anak kita laki perempuan untuk berpegang teguh dengan agama ini. ونحن وإياكم ما هي الأيام معدودات نستقبل شهرا عظيما شهر رمضان. Dan kita saat ini tinggal beberapa hari lagi kita akan menjumpai menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. هذا من المواسم العظيمة التي أعدها الله لنا. Dan ini merupakan dari musim yang agung itu bulan suci Ramadan yang Allah siapkan khusus bagi kita. تغفر به الذنوب. Yang diampuni di bulan tersebut dosa-dosa. وتسهل فيه الأرزاق. Dan Allah mudahkan di bulan tersebut rezeki. حتى من الناحية الصحية الإنسان يستفيد من الصيام. Sampai seseorang itu dia bisa mengambil faedah hasil dari puasa itu kesehatan dirinya. كما قال صلى الله عليه وسلم صوموا تصحوا. Sebagaimana Rasulullah pernah bersabda, puasalah kalian maka kalian akan selalu sehat. وقال صلى الله عليه وسلم لكل شيء زكاة وزكاة الجسد الصوم. Rasulullah pernah menyatakan juga bersabda, bagi segala sesuatu itu ada zakatnya dan zakat tubuh kita ini adalah puasa. وأعد الله للصوام بابا خاصا من أبواب الجنة يقال له باب الريان لا يدخله إلا الصائمون. Dan Allah siapkan kelak nanti di hari kiamat pintu khusus bagi orang yang berpuasa. Pintu itu dinamakan Rayyan. Tidak masuk dari pintu itu ke surga Allah Subhanahu wa taala kecuali mereka yang berpuasa. لأن أبواب الجنة 8. Karena pintu surga itu ada 8. ومنها باب يقال له باب الفرح. Dan di antara pintu surga itu satu pintu namanya Babul Farah, pintu kebahagiaan. هذا الباب لا يدخله إلا مفرح الأطفال. Dan pintu itu tidak masuk darinya kecuali orang-orang yang selalu membuat bahagia anak-anak kecil. وعندما سأل سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله هل أحد يدخل من هذه الأبواب 8 كلها؟ قال نعم
وأرجو أن تكون أنت منهم يا أبا بكر. Ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah ada seseorang di antara umat ini yang dipersilakan masuk dari pintu-pintu surga yang 8 itu semuanya? Rasulullah mengatakan iya, dan aku berharap engkau ya Abu Bakar salah satu di antara mereka. ولا جزاء للصوم إلا الجنة. Dan tidak ada balasan yang layak bagi yang berpuasa itu kecuali surga. ونستعد لهذا الشهر من قبل دخوله بفترة. Dan kita harus berupaya untuk mempersiapkan diri kita sebelum kita menyambutnya sebelum datang bulan suci Ramadan. والنبي صلى الله عليه وسلم يفرح بقدوم هذا الشهر من قبل أشهر. Rasulullah merasa gembira sebelum datangnya bulan suci Ramadan itu namanya beberapa bulan sebelumnya. من أول ليلة من شهر رجب يدعو الله سبحانه وتعالى ويقول اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Kan dia menyambutnya dari mulai masuknya awal bulan Rajab. Dia mengatakan dalam doa yang masyhur, ya Allah berilah berkah kepada kami di bulan Rajab, Sya'ban, dan sampaikan kami pada bulan suci Ramadan. لأن الأيام رمضان ولياليه كلها أيام فاضلة أيام منورة. Dan karena setiap hari-hari, malam hari atau setiap saat waktu di bulan suci Ramadan itu adalah namanya hari-hari yang memiliki kelebihan dan kemuliaan. تغفر بها الذنوب. Yang diampuni di setiap hari malamnya Ramadan itu dosa-dosa kita. وتكشف بها الكروب. Dan segala kesusahan insya Allah akan disingkirkan oleh Allah. ونتقرب بها المولى سبحانه وتعالى. Dan kita harus berupaya untuk selalu mendekatkan diri kita kepada Allah di selama bulan suci Ramadan. من أول ليلة من ليالي رمضان يتجلى المولى سبحانه وتعالى لعباده وينظر إليهم. Dan dari pertama kali masuknya malam pertama bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala menampakkan karunia yang besar terhadap hamba-hambanya. Allah memandang mereka. ومن نظر إليه المولى سبحانه وتعالى لا يعذبه أبدا. Dan siapapun yang dipandang oleh Allah di malam tersebut dengan kasih sayangnya, maka Allah tidak akan pernah mengadabnya selamanya. من أول ليلة من ليالي رمضان تفتح فيها أبواب الجنان. Dan dari masuk pertama awal malam bulan suci Ramadan, Allah bukakan pintu-pintu surga. وتغلق فيها أبواب النيران. Dan Allah tutup pintu-pintu neraka. وتصفد الشياطين. Dan Allah belenggu para syaitan yang pengganggu. وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Dan ada seruan yang selalu menyeru setiap hari malamnya, wahai orang-orang yang menginginkan kebaikan, maka semangatlah melakukannya, dan yang menginginkan keburukan tinggalkanlah, jauhilah ia. فلنحرص من أول ليلة من ليالي رمضان أن نكون مستعدين للجد والاجتهاد والإقبال على المولى سبحانه وتعالى بكلياتنا. Maka kita harus berupaya ketika masuk bulan suci Ramadan, dari malam pertama kita harus semangat dan sungguh-sungguh dalam mendekatkan diri kita kepada Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. لأنها ليالي فاضلة. Karena selama bulan suci Ramadan itu malam-malamnya itu memiliki banyak kelebihan. انتبه من أن ترتكب شيء من المعاصي والذنوب والآثام في هذا الشهر العظيم. Maka awas, hati-hati jangan sampai kita berbuat dosa, perbuatan maksiat dan perbuatan salah selama bulan suci Ramadan. واحرص على الأعمال الصالحة. Dan sungguh-sungguhlah dalam melakukan berbagai macam amal soleh. حتى تظفر في آخر ليلة من ليالي رمضان بمغفرة المولى سبحانه وتعالى. Sampai kita mendapatkan terakhir dari malam bulan suci Ramadan ampunan dari Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. لأنه شهر أوله رحمة. Karena ia merupakan bulan yang pertamanya rahmat وأوسطه مغفرة. dan pertengahannya ampunan وآخره عتق من dan النار. terakhirnya pembebasan dari neraka Allah. آخر ليلة من ليالي رمضان المولى سبحانه وتعالى يغفر لجميع الصائمين. Dan di akhir malam dari bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni semua orang-orang yang berpuasa. قالوا يا رسول الله هل هي ليلة القدر؟ هذه آخر ليلة، هل هي ليلة القدر؟ قال لا. Sahabat mengatakan, ya Rasulullah, apakah di akhir malam bulan suci Ramadan itu malam Lailatul Qadar? Rasulullah mengatakan tidak. ولكن العامل يوفى أجره إذا قضى عمله. Akan tetapi seseorang yang pekerja itu maka akan diberikan upahnya kalau ia sudah menyelesaikan pekerjaannya. وللصائم دعوة مستجابة عند فطره. Dan bagi orang yang berpuasa itu ada doa yang Allah akan kabulkan ketika berbuka. ولله كل ليلة ألف عتيق من النار. Dan Allah Subhanahu wa taala membebaskan setiap malamnya 1.000.000 hambanya dari neraka Allah Subhanahu wa taala. في ليلة القدر خير من 1000 شهر. Dan di dalam bulan suci Ramadan ada malam Lailatul Qadar yang ia merupakan lebih baik, lebih mulia atau lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 شهر أكثر من 80 سنة. 1000 bulan itu lebih dari 80 tahun. من قامها غفر الله له ما تقدم من ذنبه وفي رواية وما تأخر.
Siapa yang bangun malam dengan beribadat di malam tersebut, Allah akan ampuni dosa-dosa yang lalu, ada riwayat dan yang akan datang. ومن حرص على عمارة هذه الليالي العظيمة من أولها إلى آخرها فبيقين أنه شهد ليلة القدر. Siapa yang namanya semangat dari malam pertama sampai malam terakhir melakukan ibadat di bulan selama bulan Ramadan, yakin dia pasti mendapatkan malam Lailatul Qadar. الأجر والثواب مضاعف فيها في جميع ليالي شهر رمضان. Dan ganjaran dan pahala yang Allah siapkan bagi kita dilipat gandakan di malam tersebut dan semua hari-hari dan malam-malam dalam selama bulan suci Ramadan. النافلة مفرضة فيما سواه. Sunnah yang selama Ramadan diberikan pahala wajib di luar Ramadan. والفريضة ب70 فريضة فيما سواه. Dan satu kewajiban diberikan oleh Allah balasan seperti 70 kewajiban yang kita lakukan di luar bulan suci Ramadan. والنكثر من تلاوة القرآن. Dan kita harus berupaya untuk memperbanyak membaca Al-Quran. لأن القرآن والصيام يشفعان لصاحبهما. Karena Al-Quran dan puasa itu akan memberikan syafaat kelak di hari kiamat bagi orang yang melakukannya. ويقول الصوم يوم القيامة يا رب شفعني فيه فقد منعته الطعام بالنهار. Maka puasa mengatakan kepada di hadapan Allah, ya Allah berikan bantuan syafaat kepadaku untuk memberikan bantuan kepada hamba-Mu ini karena aku telah namanya cegah ia dari makan minum selama bulan suci Ramadan. ويقول القرآن يا رب شفعني فيه فقد منعته النوم بالليل. Puasa mengatakan sungguh aku telah menghalangi dia dari makan minum di siang hari, dan Al-Quran mengatakan ya Rabb berikan aku syafaat untuk memberikan syafaat bantuan kepada hamba-Mu ini untuk agar dia bisa selamat karena aku telah mencegahnya, menghalangi untuk bangun untuk tidur di malam hari. فيشفعان لصاحبهما. Maka keduanya memberikan syafaat kepada yang melakukannya. ولا نجتهد فقط في شهر رمضان بالطاعة والعبادة بل نجعل سنتنا وأيامنا كلها طاعة وعبادة. Dan kalau bisa jangan sampai kita hanya melakukan ibadat ketaatan selama bulan suci Ramadan. Kalau bisa kita jadikan setiap waktu kita, hari-hari kita, seumur hidup kita melakukan ketaatan dan ibadat kepada Allah. لأن ثمرة صيام شهر رمضان وقيامه أن تستمر في طاعة المولى سبحانه وتعالى كل يوم وفي كل ليلة. Karena hasil atau buah yang kita lakukan dari ketaatan ibadat selama bulan suci Ramadan itu, hasilnya itu kita istiqamah terus-menerus melakukannya selama hidup kita. وهذا علامة من علامات الإجابة وعلامات قبول شهر رمضان. Kalau kita setelah bulan suci Ramadan itu meneruskan ketaatan beribadat kepada Allah, itu adalah tanda yang pasti bahwasanya puasa kita itu diterima oleh Allah. علامة قوية الزيادة في الجد والاجتهاد بطاعة المولى سبحانه وتعالى. Yaitu alamat yang paling kuat diterimanya bulan suci Ramadan itu yang kita lakukan itu setelah bulan suci Ramadan kita itu masih terus semangat giat dalam melakukan ketaatan dan ibadat kepada Allah. وهذا من أنوار الصيام والقيام. Dan ini termasuk bagian daripada cahaya yang didapat oleh seseorang hamba dalam berpuasa dan bangun malam hari selama Ramadan. انبعاث الهمة والطاقة والإقبال على المولى سبحانه وتعالى. Yaitu munculnya semangat dan kemampuan kita untuk melakukan ibadat dan ketaatan kepada Tuhan kita Allah. وأما من كان حاله معكوسا وزادت معاصيه وسيئاته بعد رمضان فهذا من الخذلان. Dan adapun seorang yang terbalik ketika kalau di Ramadan dan setelah keluar Ramadan bertambah perbuatan maksiat dosanya, itu adalah tanda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ingin mencelakakannya. نجعل بيوتنا منورة بكتاب الله سبحانه وتعالى. Adalah kita selalu jadikan rumah kita selalu dicahayai atau bercahaya dengan membaca kitab suci Al-Quran. وبذكر المولى سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Dan dengan memperbanyak mengingat Allah Subhanahu wa taala, karena Allah mengatakan wahai hamba-hambaku yang beriman, selalu ingatlah kalian kepadaku dengan ingat yang banyak dan bertasbihlah kepadaku setiap saatmu. لا نغفل كل يوم عن قراءة سورة ياسين. Kalau bisa kita jangan lupa setiap hari baca surat Yasin. لأنها سورة عظيمة والحديث تعدل 10 ختمات. Karena ya surat yang agung dalam hadis Rasulullah mengatakan seperti orang yang menghatamkan 10 kali Al-Quran. وأنت عندما تقرأ القرآن في بيتك فإن بيتك منور بكتاب الله. Ketika kita membaca Al-Quran di rumah kita, maka rumah kita itu menjadi bercahaya dengan sebab Al-Quran itu. يتراءى لأهل السماء كما تتراءى النجوم لأهل الأرض. Maka cahaya itu memancarkan cahaya yang gemerlap bagi penghuni langit sebagaimana bintang memancarkan cahaya gemerlap bagi penghuni bumi. سورة الواقعة مواظب عليها كل يوم لأنها تسهل الرزق.
Dan kalau bisa setiap hari kita baca surat Al-Waqiah, karena ia surat yang Allah Subhanahu wa taala dengan sebabnya akan mudahkan rezeki bagi kita. وخصوصا النساء. Terutama bagi kaum perempuan. النبي صلى الله عليه وسلم حثهن على قراءة هذه السورة. Karena Rasulullah memberikan dorongan anjuran kepada mereka untuk membaca surat tersebut. كما جاء ذلك في حديث الديلمي عنه صلى الله عليه وسلم. Sebagai riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Dalimi dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. قال علموا نساءكم سورة الواقعة فإنها سورة الغنى. Rasulullah bersabda, ajarkanlah perempuan-perempuan kalian untuk membaca surat Al-Waqiah karena ia surat namanya kekayaan. ولا نغفل كذلك عن قراءة سورة تبارك الملك كل يوم فإنها المنجية والمانعة من عذاب القبر. Dan jangan juga kita melupakan setiap malamnya kita membaca surat Tabarakal Mulk karena ia menyelamatkan kita dan mencegah kita dari azab kubur. Khususan fil lail qabla an-naum. Terutama di malam hari sebelum tidur. Nasallahu subhanahu wa ta'ala an yu'ina wa yaqbala dzikra wa syukra wa husna ibadah wa ja'al umurana rawah wa riyadul jannah. Dan mudah-mudahan Allah mudahkan kita untuk membantu kita dalam mengingatnya dan mensyukurinya dan ibadat yang beribadat yang baik terhadapnya, dan mudah-mudahan Allah masukkan kita semua ke dalam surga. Amin. Alhamdulillah. Kalau ada pertanyaan kata beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jin. يقرأ القرآن لكنه يقرأ من أول لآخر، بس يقرأ يعني واقعة ممكن في الصباح، يقرأ ياسين بعد المغرب، يقرأ تبارك في الليل كده، أو كيف هذا؟ بس بعض السور بس بعض السور بس، لكن ما يقرأ من أول لآخر. كيف؟ لا بأس، ما في تقرأ سور وكانت غير يعني سور متفرقة من القرآن العظيم، ما يضر أن تقرأ القرآن بهذه الطريقة، لكن الأفضل أن تقرأ القرآن هذا تجعل سورة ياسين والواقع تبارك ورد كل يوم، ولها ورد آخر تقرأ القرآن كله بالترتيب من أوله إلى آخره. Beliau mengatakan sebaiknya bagus itu kita jadikan baca tadi itu wirid setiap harinya Yasin, Waqiah, Tabarak, bagus. Tapi kalau bisa kita juga bikin wirid yang lainnya. Kita baca juga Al-Quran dari awal nanti, dari pertama sampai akhir. Jadikan waktu yang lain, sempatkan juga cari waktu yang lain, kita baca dari awal sampai akhir walaupun sedikit ya. Tapi yang tadi Yasin, Waqiah, Tabarak kita amalkan setiap hari, malam dan seterusnya tadi Ibu bilang. Habib tadi bilang tidak jadi masalah, itu ibu jalankan, tapi kalau bisa cari waktu yang lain lagi yang ibu baca dari awal Al-Quran sampai khatam. Yang tadi itu rutin setiap hari baca Yasin di pagi hari, di ba'dal maghrib misalnya, Waqiah pagi hari, Tabarak sebelum ba'dal isya sebelum tidur, apa lanjut itu, tapi cari waktu lain lagi baca Al-Qurannya dari awal nanti sampai khatam. Seperti itu kata. Artinya yang dilakukan itu baca surat itu baik, tapi kalau bisa cari waktu dari awal bacanya, cari waktu lagi. Kalau ditanyakan lagi, fadhal.
إذا قرأ القرآن في المكتب تشتغل يعني في المكتب يعني يبدأ من أول بعدين يقرأ في البيت يعني من أول كذلك لا بأس أوكي. تواصل يعني تقرأ القرآن ليس شرطا أن تقرأ في مكان واحد، ولكن تقرأ في القرآن المكان الذي وقفت فيه في بيتها تواصل في المكتب، المكان الذي وقفت فيه في المكتب تواصل بعده في البيت أو في مكان آخر، ليس شرط المكان، وإنما شرط في أي مكان تواصل قراءة السورة التي وقفت عندها تقرأ التي بعدها. Kalau beliau sarankan kalau Acil namanya baca di kantor misalnya 1 sampai ayat 10. Nanti pulang ke rumah 11 sampai seterusnya. Nanti kantor lagi lanjut tadi sampai berapa tadi? Bagi sampai 10 mungkin di rumah. Lanjut kantor nanti 21 sampai 30. Nanti ke rumah lagi 31 sampai 40. Kalau bisa seperti itu kata beliau. Lanjut. Karena tidak syarat baca Al-Quran itu di tempat khusus. Jadi boleh tempat-tempat yang lainnya. Fadal, kalau ada yang masih ditanyakan lagi, Fadal. في حيض يعني تقرأ يكون ورد لها يعني ياسين تبارك واقع بعدين يوم حيض كيف هل تقرأ ويمسك أو أوكي؟ لا الحيض يحرم عليها قراءة القرآن وحمل المصحف ومس المصحف، لا بأس أن تقرأ بقلبها أو تقرأ بالتحصن، نية التحصن مثل آية الكرسي والمعوذات. التحصن لا بأس تحصن، وعندما مثلا عند دخول البيت ينبغي الإنسان أن يقرأ آية الكرسي، عند النوم آية الكرسي هذه حصن، وبعض الصور مثل المعوذات هذه فيها تحصن، لا بأس أن تقرأ نية التحصن. أما أوراده مثل ياسين كذا واقعة تبارك عندما يقول لأن القرآن كله تحصن، وإذا قرأ القرآن جعلنا بينك وبين الذين يؤمنون بالآخرة ولا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. هناك من يقول أن القرآن كله يحصن للإنسان، فقراءة بنية التحصن لا بأس، بنية التحصن Al-Quran itu diharamkan secara mazhab kita Syafi'i untuk dibaca oleh orang haid. Tapi kalau dibaca dalam hati boleh. Atau niatnya untuk tahassun, untuk melindungi kita, menjaga kita dari hal-hal yang tidak kita inginkan, musibah, bencana atau lain sebagainya. Jadi menurut pendapat yang lain dari sebagian ulama bahwasanya Al-Quran itu semuanya tahassun, arti cara bagaimana kita membentengi diri kita dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Begitu juga dari gangguan jin dan lain sebagainya. Kalau memang namanya hanya sekedar sebagian surat dalam mazhab Syafi'i tidak jadi masalah, seperti baca ayat kursi masuk rumah, Al-Ikhlas, Falak masuk rumah, keluar dan sebagainya, itu jadi masalah. Tapi dalam pendapat mazhab lain yang mengatakan bahwasanya Al-Quran itu semuanya tahassun, maka dalam mazhab tersebut pendapat itu ya boleh dengan niat, tapi niatnya tahassun. Membaca Yasin itu dengan niat tahassun, artinya dengan niat berkat surat Yasin ini wasilahnya Allah jaga saya dari hal yang tidak ingin saya inginkan, baik dari langit, dari bumi, dari jin dan lain sebagainya, seperti itu. Ya, tahassun. Ayat al-Kursi a'zam ayat fil Qur'an al-Karim, iqra'uha 'inda dukhul al-manzil wa 'inda al-khuruj. Dan ayat kursi merupakan ayat yang paling agung yang ada dalam kitab suci Al-Quran. Dianjurkan untuk kita baca ketika masuk rumah dan ketika ingin keluar dari rumah. Dan ketika ingin tidur dan setelah melaksanakan sholat 5 waktu. Rasulullah pernah mengatakan barang siapa membaca ayat kursi setelah sholat yaitu 5 waktu, tidak
ada sesuatu yang menghalanginya untuk masuk ke dalam surga Allah kecuali kematian. وفي الحديث آية الكرسي 50 كلمة فيها 50 بركة. Dalam hadis juga lain mengatakan ayat kursi itu ada 50 kalimat dan dia memiliki 50 keberkahan. وعندما تقرأها عند دخولك المنزل يبعث الله المودة والرحمة والألفة بين أفراد الأسرة. Dan ketika kita ketika masuk rumah kita baca ayat kursi, maka ayat kursi itu akan menyebabkan Allah membangkitkan, menghidupkan rasa mawaddah, rahmah, begitu juga akor antara namanya penghuni rumah yang ada itu. ويذكر أن قراءة سورة الإخلاص عند دخول المنزل من أسباب تسهيل الرزق 3 مرات. Dan juga ada riwayat mengatakan bahwasanya ketika seorang masuk rumah sampai baca ayat kursi, dia baca surat Ikhlas 3 kali, itu termasuk memudahkan rezeki bagi orang. Lebih bagusnya bagaimana ya kita baca Yasin setelah maghrib itu atau sholat sunat awabin setelah maghrib. Mal afdal naqra Yasin aw nusalli al-awabin ba'da al-maghrib. صلي الأوابين وقرأ فيها سورة ياسين. Kata Habibnya kalau bisa acil sholat awabin, tapi surat yang dibaca itu surat Yasin. Kata Habibnya. Masih banget kan? Hah? Tepat waktunya. Acil pilih aja dah. المهم أنها تقرأ لا يمر عليها يوم دون أن تقرأ سورة ياسين. إذا قرأتها بعد المغرب تقرأها في وقت آخر. Kata Habibnya yang penting kalau bisa setiap hari itu sehari semalam tuh jangan sampai kita tidak baca Yasin. Kalau memang dah habis maghrib mungkin besok atau waktu yang lain, pokoknya dalam 24 jam itu ada kita baca surat Yasin. عندنا في مدينة تريم المعتاد أنهم يقرؤون سورة ياسين كل يوم بعد صلاة الفجر. Dan di kota Tarim katanya kebiasaan di sana baca surat Yasin itu habis sholat subuh. والواقعة بعد صلاة العصر. Dan surat Waqiah itu dibaca habis sholat asar. وسورة تبارك الملك في الليل. Dan surat Tabarak Mulk di malam hari dibacanya. قبل النوم. Ya sebaiknya sebelum tidur di malam harinya. ولا يضر في أي وقت، المهم أنك ما يمر عليك يوم إلا وأنت قد قرأت هذه السورة في أي وقت. Nah, artinya ya kalau bisa jangan kita lewati sehari semalam kecuali kita baca 3 surat ini walaupun kapan waktunya. وإنما هذا من باب الترتيب طيب في حياة الإنسان يرتب وقته على حسب ما يستطيع. Tapi itu adalah artinya susunan agar mungkin memudahkan kita untuk membacanya. Jadi ini waktu ini jadi mudah bacanya dan kita bisa istiqamah di waktu itu. Nah, fadhal, Cil. Mau ditanyakan fadhal ya. Tanyakan bagaimana adab yang sebaiknya dilakukan saat menunggu sholat setelah berwudu. Terus apakah boleh membarui wudu walaupun belum batal dan apakah ada keutamaannya? Dalam wudu itu. Iya, belum Salat. menunggu sholat. كيف الآداب والأفضل؟ إذا توضأ الواحد بعد أن ينتظر في الصلاة إيش أدب ينتظر في الصلاة إيش الأفضل من الآداب ليعمل الواحد حين يتوضأ وينتظر الصلاة حين يتوضأ وينتظر الصلاة يعني هذا اعتبار الصلاة صلاة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صحيح الإمام مسلم: ألا أدلكم على من يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات. قال: إسباغ الوضوء على المكارم، كثرة الخطى إلى الصلاة، وانتظار الصلاة إلى الصلاة، وذلكم الرباط وذلكم الرباط. فالمنتظر للصلاة هو أصلا في صلاة، يكتب كأنه يصلي. Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, ألا أدلكم. wahai umat, apakah kalian mau aku tunjukkan kepada kalian
suatu amalan yang Allah Subhanahu wa taala akan hapuskan dengan sebabnya kesalahan kita dan mengangkat derajat kita. Rasulullah mengatakan di antaranya isbagul wudu, artinya ketika kita berwudu, kita wudunya itu bukan hanya yang wajib, lebih dari yang itu menyempurnakan wudu. Yang kedua, banyaknya langkah ke masjid dan menunggu sholat. Menunggu sholat, dan beliau tadi mengatakan bahwasanya menunggu sholat itu dicatat seorang seperti sholat. Tidak sholat nih, nunggu sholat, dicatat sholat sampai berdiri sholat. Lakin ish amali qabla mungkin yantazir dan salah ma yuqimu salah ish amal. يشغل نفسه بذكر الله، ذكر الله بتلاوة القرآن أو تسبيح تحميد أو صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، يشغل لسانه بذكر الله أو بالقرآن كل ذكر. Dan kalau memang setelah kita berwudu, kita masuk ke masjid musalla, mungkin ada waktu jeda sebelum qomat, maka beliau mengatakan kalau bisa kita sibukkan lisan kita dengan zikir atau dengan tasbih, tahmid dan lainnya, atau dengan membaca Al-Quran, salawat atau dengan membaca Al-Quran sambil-sambil. Atau ya salat sunat atau salat sunat. المسجد يصلي ركعتين تحية المسجد وتندرج معها القبلية أو ركعتي الوضوء تحية كذلك تندرج. Atau mungkin ketika kita masuk masjid, kita berwudu dimasuk ke masjid, maka salat wudu itu, tahiyat masjid itu masuk dalam, bisa dimasukkan dalam niat qabliyah. Kita niatnya sunat qabliyah, misalnya qabla subuh, sunat fajar, sunat wudu, sunat tahiyat, bisa masuk, bisa digabungkan salat. Artinya ya kalau kita dari rumah ke masjid ya salat dulu, ada waktu zikir, baca Quran dan lain sebagainya. Insyaallah, alhamdulillah. يعني فضيلة شهر شوال أما رجب شعبان رمضان رسول الله ذكر شهر شوال صيام ست من شوال، من صام رمضان وأتبعه ست من شوال فكأنما صام الدهر فرضا. Termasuk namanya ya kemuliaan yang ada di bulan Syawal itu, Rasulullah pernah bersabda dalam hadis yang masyhur, siapapun yang telah melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan kemudian ia lanjut puasa di bulan Syawal 6 hari, maka seakan-akan orang tersebut puasa wajib setahun penuh. Dengan puasa 6 hari di bulan Syawal setelah ia melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan, dicatat pahala seperti sholat puasa Ramadan itu puasa wajib setahun penuh. وكذلك الزواج، يعني الزواج النبي صلى الله عليه وسلم عقد على السيدة عائشة في شهر شوال ودخل عليها في شهر شوال. Agak di syarih شوال. agak عقد النبي صلى الله عليه وسلم عقد على السيدة عائشة وصلنا 6 سنوات في شهر شوال، ثم دخل عليها بعد 3 سنوات في شهر شوال وهي في سن التاسعة. Dan sunnahkan juga di bulan Syawal itu menikah. Karena Rasulullah SAW akad nikah namanya dengan Sayyidah Aisyah itu di bulan Syawal. Kemudian Rasulullah satu rumah setelah 3 tahun setelah itu, satu rumah dengan Sayyidah Aisyah di bulan Syawal juga. Di bulan Syawal. Jadi di termasuk bulan nikah itu, bulan Syawal. Wallahu a'lam. والله أعلم. جزاكم الله خيرا. Salli. Kita salatnya.